Munira tiru kuan tu rumah kap dakam di rampe itu. Ayo. asa adi demi abur akana ba barmile shitto na kana shitto fifat asa de mugalan Ayo. khagize o jinni le na tisbate no khofla ha zontane sew akana bi yimbe nyaje sew garde sew ya mud ba khagi also ani bar je chuba kenya dirti gari nama darti wolorani hanga guyya sa diba odan darti nan Nama suka. Sarrashane di beradi mana man. Wallahi san. Makina na ma fuati gajeri bira ko wallahi. Wallahi gajjar. khagize ani wani fade on balle sille na adabu hoggude mulle khizina saseka tidake ta kasara dum gode khoflu tokko garte khoflu na khoflu tokko garte ni jirabe Moga silal mo petamen. khagize ani dubuti yana balle se gunanje kis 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 yeta ko asira na ga to gorde ni jirabe badi fade on balle ses te tuma to kuchisa ni kaisari kam Munira ti kana jela se na na. ulle se oggi asa on intatu de se oggi asa on intatu kati akara gode ulle Ayo tu ma betu. Itu ma betu. akara gode Itu ma fakara ko kamu. wallahi wana kakak tekam itu da bolu me ni hira Itu mi tanga Munira. Sakir. akasiti ka akasi sani inje wallahi atme ka kam je taro kuje Akasi kabade gizi kana dokte mo gada ni se dum gata kana kabe se tasgara gare se amma to ko betamen. wallahi sila gandan na kobla male sila ho hadde ti magala ke magala ga debis Wallahi. Lal Munira ti gala gala na ma kan fa ni beta gala wonni ma na ambise na lal. Wonni ari na fala ci sajiru. Na bati fari tanya gargari. At kagan ta kasar juru betame. An kagan ta karara juru pada diri nan. Wallahi. angam dak Agan ta karara juru pada diri nan. haya Kain gisan komatana tekan air kadde. Nang kanya gisan komatana tekan air kadde. Sammu tadi higati na dum ko tum fada. haya Irte na bar badu gutun tana wal kita tan dira na wal kita am fadu ajaiba. dira der tu lalatin dirti der tu faidan kabdu Mali. dira der tu lalati wallahi Lesh. dirti der tu dirti furdon wa hum tarati boda antura Kala kala nimbe ko gama dira de tu suri fada ta ko matana ballatu fada ka. Yo dikka baga ka ko matana kana lasa. Kama sa kula kana sport de la kusin fada malen. Bojala to ko len fada Munira tanya wallahi rakonti ya sante tanabar. Wai mara na gisan kana man tu barat. ulle na dagasi ulle dagasi dubbi nama guddaa ganama didanii gargaratti dhufan jira amma gaalaa nama guddaa dhaleen tulloomne beekadhu osumaan haftu mee amma laal garaalleen na badaa jecha kana fiin jechuuf illee dha garuu ammoo akkaan ta'uun qabu gaa na jagasi dirqama amma nuti ijoolleen xixiqqoon akkanuma caljetteetuma dhiiratti taane heerumattee heerumti caljetteetuma heerumti maaliif heerumti yoo kun hin taane kabiraatis ni dhaqqabaa baheetiin heerumaa laaleetiin ni gara suulaatiin yoo naan taane biraa bahee sagalee heerumanii sagalee dhiiraa badanii kabirallee heerumaa jettee heerumti. Namni kun hogguu nama tokko heerume ka'ee biraa bahe yoo xiqqaatte ama tokko ama lama harmallummaa taa'uu qabaa beekadhu. Arruma bahee arruma heerume arruma bahee arruma waa dhiirti lafa teessee deeggattu. Jaallatana keessa wal galchuun yeroo barbaaddi namni wal baruufu. Amma sillee onnee tante tana kubsatti fayyisuu sirratti eeggamu. Fayyisuu barbaachisa. Jaalalti arruma namarraa buqqaatee arra nama kortu suutaan dhawaataan nama seenti waan taateef yeroo qabaniif akkasitti isaan heerumanii bahanii kabiraa san barbaaddatanii onnee isaanii kabiraa keessummeessuudhaaf yeroo dheertuu hannaniifi jechuudha. Naafi ati amma yeroo ammaa tana heerumnee laal dheeraan fedhaa jetti.
Ani immoo dheeraan fedhuun siin jee. Furdaan fedhu. Nama qiyaasaa kaliqqiiti yaa mataan keenya kun akkana wal qixaatiin siin jee. Maaliif? Ciniinee laalee fattanee yoo naa taate silaa akka shari'aan jettutti inni raayaasee laaluu fedhaawwan. Maaliif hin dhaqqabu seenee ba'uu kabiraatti dhaquun malee tokkichuma kanaan ilaanga qiyaamaa qabachuu deema waan taateef jarjareetti seenu firraa laaluu qabaa. Kanaafuu firraa laaliiti. Tilmaamaan heerumuu dhiisii siin jee tilmaamaan baktiyaanasiif dhiisi. Yaa banduraan laalan duraas laaladee malee hirmaa rabbi waan naan qootiin qooda xiyyaa akkasumatti yaa akkasuma jee malee rabbiin beekan nama akkasumii fi nyaataan beekta. Rabbiin akkanas rifeensa waliin nama dhagee rifeensa mataa taatee fi gurraa taatee beekani. Amma waan inni asiin kana yoo dhageessu taate shari'aan zaahira namtichi harree magaalaa baaseeti. Sintinoo harree jennaan sintinoo hayyaa'u jennaan afaan Oromootiin himi afaan Amaaraatti walirraan tolu naaf inni. Harreen beekaa jennaan namtichi magaalaa geessee kuno harreen tiyya tana garteemma aduunis tana fardinis kana dirreen tana harreen bal'aa jeen. Aduun guyyaa harreen bal'aa jeen. Aduun guyyaa harreen bal'aadhaa jeen. Maaliif akkas jeen? Aduun guyyaa harreen bal'aa jechuun namni ija qabnellee guyyaan beeksisu harree dhiisi. Eegaa. Na harreen ni dhaabbatini. Naam. Oferaddi. Kanaafuu. Asiruu siyaamani. وديها بيت يلا يقول فوق انا جبت اسيها فوق الدنيا اقربتي هيريسي هبل سوق هيريدي بل هرتي انا بل سيري بيسان توري تنجراغي يا بيتي انا باجي جراچو باتيو بيجاباني كانتي دورم ما دان كسارا متي والله وصول مو دلن كم نتا هذا بل وين نجاني مي اكو نجاني اورومو نسرا ما دورم ما دو يانا يرتي اورومو دنون كنو سو جرتو سان راهاجو ندو ايان باغيا مما خبر لنا عفتك يا ما ينيو جغانا نوت يا سمالين كأنجي أني يا ربي منيرة يا ما أنا وجهان ستي مو أنجار سجيرة جار الله غيا تين كيا وجهان هناكم رويس النخا قرر ده تمن رويس النخا قرر ده تين كافا كيا ما وجهين كقبض يخور obboleetiti yoo seera qabeessan goone hojii ka'uun hin jirtu rabbi bira seera qabeessa godhi dooseen teetiif tasaa olaanaa hitu. Banni kan godhadan jenne haadha isa godheetuman wajji shaafatan jee firraa guyyaa qiyaamaa hojii kaa qophuu dhiiqa warra. Godhi kas. Biyyeen deema. Anuma kas. Guyyaa qiyaamaa beektaa lolli hin jiru. Oggusa lamaa takkan fiddinaa. Yoo nama si beeku taanichi wal gartanoo. والقرر قاتل إنسان نديه ما من ولا شو جرو قيه أنا ما سنتيم تجيت اللي والله بالله كم هاي والله كذا سرعة الردي من صفا بيقادين انت قدر بيه ميلان قد يدي فرقه والله جار صغير قبل ده خد ربنا جيسون والله يجي والله انكم بيدا بريخبون كومنيرا وي ما جرا خينا خطا ما كاكسن يوزري جرجيرات داتي وري جارتين تاج نزل دي سني سلال تيو جراتي نا بقولنا توي ستي سنيرم نيتي اكميتا اسمبا دنتبن ilmoollee yoo feetan ta'isin fakkaanne dallakka galtee mana iskoola ijoollee dhiisan ganna bargaadhu dubbii kana takkaa jira qullee yoo amma dho'isatti heerumtee dho'isatti ilmaan daddalte ijoolleen mana iskoola yoo ol garte teetii bita tasaata mana kaanii ijoolleen abba fakkaatti lachuu wal fakkaatti dubbiin si dhufti taa'e. Ijoollee rakkoon qabaateen aaduma rabbiif na gidduu an guyyaa qiyaamaa san qophoo qa'uu baannaan. أنا ما دي سكنا في الدي سايد أنا نيتاب بلدي يعني أنا سنوان نتخيل قدو مالين دي سوما يدرون يرمي بلا أي سباق يتي قرتين قوتا
Wallahi din godetin ta godetin bulasan wanda ta kai kusa godina ni tulu ampan na magizin ana bidire fade bar gizi bidire kai fade asiri adi tergate de adi rafte to baral kan to kuchatti wallahi maka rabbi ta kai ta wanta katini yadda dana gusuman godu fadan barsila tan ha goto sita te kata gote warri fudu no miti khafu nuti ne erumna sina amma gona ya duru lakini godan dam ne wallahi dam ne munira tiyan wallahi hakana san dam ne hakana san garte diru mato aya jas wallahi jar sana ma khasila garte sami tan ko parade mo heddun har kada wallahi fadu jar sana ma aya ammo du bingi amata tete to ya chif والقسم بالله ان جار صاحبتي جان دبرت برنا ونرك jar saboti yate halali حلال ايش اول بين نافذين البيت والله ايش اول بين اذا بما دي يوم بليني دوغا ايش اول بين جار صاحبتي جان دبرت والله kala na ma jarsa an jarsa kana mo be ko fane so da bete ira gudin jarsa mo na be ko fane ka jela ka bete fula si xala la kan yida والله قيجوز غجر هيروبي خنيان قيج لمن راسد جبا وجرا jir قيج انا حلال سيغودي والله يقول لي تيجي ين ايزو سينجي انكي خينا دفنا انا مجارز قول لي جي قسما ندي سوكا هل ما نانتي tanya wat munira tiye nan na fito lam daga da bane be rabbi ko le na ne rasul kuma zimani jarsa khulleti akam si furanamo o bari ni barfun ay mata de bari di hay mata de mara tulan sila furi wallahi ana mara konti ke bakatana wallahi kan ma baktina fakata wallahi to ndugo wallahi baktina fakata munira tanya o boleti di jeda ke fadu warri mal nanjani jugutu labatti abedi warri akavete ju sami gubba bare rujju duga khet warri mal kuna dibe akafede mal na daba warri je milli warki gurri warki kamni warki tayar gubba bare rujju atu bantu jar sabot ya ton di sugana wallahi yedi du mat wallahi indisi wallahi duga khet munira tiye wallahi duga khet indisi na shamarran kenji jar sahabote sini tun disina bila tisin difate diamnan zina tindalagin lak gori ni khara sure waraka tibaba waraka teraka besa goradu kanara tikka munira eh nama mo damata di demission ne rawa wallahi kum daga sini pale tiga amata kuda sadeti du fe munira sim pade nani ne ruman ma de pade kanara tikka wallahi tu barbada bara eh kanara damata kamata di demission ne fa na barbada khasira tikka waya ti dalte na ma dalemi isasi barbada te du fe mi di namni o gusu du fe iftamam mamu male mizana khayti bi khasala male se tundu ba khay inni no mizane lale du fe mal ko duri patamre mal leju ana mana jesu manu ba nange na ma jesu ndemu man singe dufna tivin ndemu ruga na ma jesu edem ta fultim dem damed lal wana siren koptin du wata huda wana siren koptin du wata huda buda wara ko fani sire gubba ko gu ifan da me mana kai sagalen dira ta kallo le ata to enyu leje to aju ma fi mushkila ge kala dera mama di demission ne rumu kama kana farra bufse kama ko ma sige herumna kamni bi bubwa ya to kay sagalta ya to kay sagalta ko guni gabo yo rabbi ira ko be otoni di demission de do fatu fara bisa kasi ko guni sor fet Wah, itu benar. Itu bisa tutup foto kami nanti. Nasi macisa. Papa Anthony. Warang le pitel kami sur kaise tedi. Rabbi ira kebab tu kallo setting kabin. Kebab tu kallo setting kabin. Akam sugut. Welle sugoru be sontane. Isa kalla. Tabala tana mas isa gababa. Hobore ni upatu otoli di demi sadde. Haya. Ka jar sette odi de namni di magala to do nama ori soddo mila mawri dino dube ka duga to ko yo jolle ta de male.
Oduu maalamatti hodhitee fiddaa fi mee. Hogguu waraansillee keessa qochiisee waraansillee tun asiin tirfii hafa hogguu tirfii hafa hanga siraatti hodhisanii sur itti as godheeti hofoon bal'oon tu cinaa tokkotti haftee silaa waatti suuqanii keessaan muqooyi itti suuqanii ni waxxara. Sur walii jeedi shamisa bal'aa tokko gubbaan kaa'ee si gubbaa dhaabbata ka'a. Amma namni gizee qallatee afaanii dheerataa beektaa akkana. Wallahi. Nama qaqallaa namni amma yaa'u danuu kun sila afaan namaa xixiqqaa barakka. Afaan namaa kun. Wallaahi muneen aan jaarsa qallaa xiqqaa sana fedhu gisee ololtan lapheessi maxxana. Dha'uu hin dandeessu, loluu hin dandeessu. Hurguftee firraan buuftu hin jiree. Wallaahi. Ta'oo bulee haphee bar haphee yoo akkana yatte hudduu tana duubaa yoo sin maxxane dha'uu hin dandeessu yoo waliin qube. Yoo walumaa qubettee rafti malee. Wallaahi yoo walumaa qubettee rafti malee. Wallaahi nama qallaatumuu hin danda'u. Nama qallaatumuu hin danda'u. Sin maxxana. Nama kan godhu. Yaa Rabbi nama qallaan irraa qabu. Nama kan godhu. Maal goone maal goone qabu. Wanni rakkanne laal furdaanis faayidaan qabu bara. Barka hulleeti gini rakkanne. Furdaan faayidaan qabu. Laal qallaan foormiin qabu bikkatti rakkanne. Qallaan foormiin qabu. Furdaan faayidaan qabu. Dheeraan laatee si gadi hin dhaqqabu. Obboleeyti. Dhiirti kiiloo 90 taatu lama. Laala 90 miti. 65 biran kutin. Munira maal taate waa filachuun beetu wayi. Wallahi 65 biran kutin. 70 baqa kaffi dhiira torbaatam kaffi dhiirti. Fayyadan dhiira kaffi wallahi. Obboleeyti ati baarzaalaa manaa godhuu deemta moo daleessisuuf deemta? Maalin daleessisa? Maali taqullee? Daleessisuuf deemta moo? Ati footoo mana dhooyitee baarzaalaa godhuu deemta moo isa kana dalagaaf yaabde mee natti himeti? Kiiloo 8. Maal akkamitti fayyadanii beektaa? Likki hamzaa jiran gartee. Likki hamzaa jiran. Nama akka likki reedii sanuun fedhu. Akkasi 50 jiru wallahi. Hamzaa jiiti. Nama akka reedii sana 50 jiran. Amala reedii sana akka reedii san gartee sana reedii nama likki di gartee mi? Reedii illee ni furtate boorca qaba. Nama akka reedii sana hin fedhu qaamatti dhaggeeffadhu. Nama akka maslata dhaabbinni isaa dhaabbataa gartee hamzaa hajisan. Dhaabbata akkasiin hin fedha garuu immoo amalli isaa nama akka amala qabeessa nama. Amala eenyutti si wasaf. Amala eenyutti wasaf. Miidiyaa kana gubbaa bira amala akkana qabu amala akkana hin fedhu hin jiru bar. Ani fedhu warra akka hamzaa hajisan hin fedhu. Bara amala hin baanu. Dhaabbata akka hamzaa hajiitis hin fedhu. Maali boo dhaabbata bareeda qaba hamzaan bar. Haala ifa mana kanaan durra. An dhiiruma bareedduu hin fedhu. An dhiira bareedduu hin fedhu. Dhiirti bareedduun manuma keessa dhaabanii huccuutti uwwisanii foormii huccuu garsiisuudha malee faayidaan qabu mana keessatti tana akkuma isin itti teessisuun na dhibee guyyaa tokko intarviin godha malee ashittiyyuu faayidaa qaban jiin faayidaan qabu. Bargoo baas jala deema. Maal taate maraatti dhasatti muniiraati. Mangistii ko. Isaan jirta. Bar namni kana gowwaa barsi jala deema. Zamana kana keessatti jala oftaa bar. Wanda fincaanaattee tura gabbaaftee ol deemta. Bakka itti dhaabde malee dhaabbatu qaba. Waasii moon. Amma namni dhalaan gariin akkana jaala. Jaarsa maayikii mucaama ibsisaa sana. Bareedaadha. Ibsa maarreen jettan reedii kanaa fi ammas beekaa amalatu waan kanatti as gubbaratti jara kana haasoinuuf warra miidiyaa hordoftoota keenya kanaatutu isaan beekaa jalleeti malee nuti dhiira babbareedduu masala isinii fiduu dandeenya. Miidiyaa kanarraa hunda nu galchaati warra waliin miidiyaa irra jirraatti go ahead itti fufi maadha. Miidiyaa irra jiru guutuu nu galchaa isaan galcha wanni keenyaatis. Jechuuf ja'an malee mee amma yoo nama tahan silaa mootummaa takka tahe reedii aadamtaa akka maali qiyyaamati adda kana hamzaa haajii donkoroo keenya kan argee kana lama ibsisaa jaarsa makkii kana warreen ammas gubbaadhaan manaacee jedhanii olii gata shamarran gorortee fi ooftuuni dhuguma rabbitti silaa huccuurraa yaasanii salfii galchanii miizaana isaanii kan dhugaa gubbaa harkatanii
والله إذا جبابدو إساق زينو هنجيان كنا محرم Sak zai kala namni hala fe mala qabura media kana kai sare dia tam takkata tani beta namni duga dai sijan dage hala malat hala amala mal narake boleti hala fi amala hala amala on barbadi khaina fe dem muslimo ko judan dan hala amala ko yitti bareche hala amala mal bali bra ko dan habona ta mo isuma na ta habon ta mo isuma ko yenni hala amala sa yo dan ta woli ngote hala amala to sirre paten namala dubbin hala amala miti hay hala amala yo inni bakkabare yo inni hala garin ebalti bare tu irumma bare tu yani just no yani ni jirami je akkada la mututti ko gadde isko habibi je hala amalle kamne akka jarti rasulullah sallallahu alaihi wasallam itaydi o jogu danda hala amala kofti tiketi dugan malla gora la malisa arrakon kita naga hala fe mala musfila beiti hala fe mala fila mala an akasir irti hala amala osmo barbatisu hala amalli osmo barbatisu dagezema ada mo ay sigafa da na bichagari amala kawannin kamne gize sinjo antin kamne o gawa khamira si waya mal wanti man adda basile tabayyunu ko hadisa jira derenan kamne joxaya kaman derena ha kafa dera fakanya ho deran tani gawa ba tani feta كله حديث أصلا يمكن حديث ربنا جلسني سيراني من حديث يمكن fakenya fama ati silkin te shana gababa fudatimo kafan balla fudatimo kasi baro shana ka silkin iphone kab damet لكي أكنا سنقولين سرسي hayya tana mane rafeta mo gababa da sinje nama kagababa bidera jirame isi waraba jirani awara bani kama ni fada ti yawara bani akora ba nuni be na mi ti anne jirufne no problem age fadu kule tari an zahira wani achi ka bani aska ban takkalle ni jirtu age fadu na intanti talato ko gudi re heru mudemtu akawan sani herumtu ikitti himte terumti age fadu ilmi dira to ko gudala fudu demu akawan sani isi fudu demu inni ni beyti isi ni beyti intanti dala takka hoggu hade mana hada isi khabakati kon kon khannan khamiti jote yani di wadi si barbadu ala bitanif kha iskola karatu hada lay du mana sani tajajirtu sigatema birzati mana sani taati khajiratu jirtu hade miskina to ko ba herumti isalu bu isamale nama biratu jiratu ne to ko qate malaka warrafa hatte nama to sandaite herumti mali bisa kan herumti jar safetet bulti fetet jar safetet uga ultim naban jar safetet jar safetet lamma dalle hiriyasi herumte isilen ilmo arkufu bulti jarte kamana sitti mana giyete abba mana giya jar sa giyete urasi kollo fate gabbate jar sa yarte gabbate bebi ente ni demu barbate herumte hoggu hade herumtu gurba kana ire terumte male gurba kun dala de tenerumne ati dira ratan feran ge barkar gababa tettini mujira nara jarjarin ira jette herumte ala telerumne hogga bile deite sila akka jalalati be khamasine rumani sila atlen nafuta akko jalannu ma tu to ko len funu nugo de denuti ati ni wabeta namni suma be duba amma sala barbade bakasan takean حاجات جسموتي يا قيستي نمانا كان بدو رادالا خي يامنا نمني بر سوشال واني تكبر جميتي داني وانا وتابر نما تكوكو جالتي اوسو نما تن اگر ردرا سمو نما تو وا يادو كبتي رادالي خوا يادو كبا سموتي يا قيستي نما تكومو تليفون اول بركه نمنقول قلبينتي كرسي صافي ديك سلا بس يخيسي نمنقول اكنه تكون ابو يته خوغو نما سانغرتي مو اكد تياد سني التي خوغو نما سانغرتي مفاجأة هذا وانا اتياد سنة متني يو قسم عما هي نافد الله قافد يسر ناتول جتي رب سيادول جيرين قيدي يو اكتياد سنة على تي اتمال قوت تنم بربادي قاعدة سيفين بتا فوقون بلا دكي ان اكاد اتيادي نمتا كوغو والبرتو
fuula isaa kanaa fi qaama isaa kanaa fi haasawaa isaa kana laalteeti dhaabbata isaa kana laaltee sheeppii isaa kana laaltee namni kun nama hayyee yaadaan nama akkanaati nama akkana akka dhuusanii jettee kaatee heerumte. Hoggaa dheeytee heerumtee waliin jannatul shiishee achi seentan. 0-0 baaduu. Hogguu haatanii jannatul shiishee achi kutaa duraa ulaa banattanii jannatul shiishee sana achi seentan. Akka sheekraa roobeen baanu baadoo 0-0 dha jechuudha. Waan biraa dhiisii meekaappiin ati isa heerumuuf dibattee si qocca. Sirrii. Biriinni guyyaa san ati haaree dhoostee uffattee isa biraan dhufte santu si qocca. Waan biraa dhiisii. Garuu ni obsa Muniira. Akkamitti obsa? Garuu wanni irratti obsu qabaachuun qaba. Wanni irratti obsu qabaachuun qaba. Namichi sun karaa birootiin karaa nama guutuu ta'uu qaba. Yoo ittiin furuu ta'e karaa birootiin nama guutuu ta'uu qaba. Wallaahi billahi sobda. Osoo guutuu miti ilaalan. Dhugubeetaa miti. Dhuguu ittiin naamisa. Wallaahi laal. Osoo guutuu miti biyya Itoophiyaa tan isaatu rimootiin achi karaa yaani. Wallaahi hin obsuwan. No, wallahi. Wallahi no. Walla la qabdani ya Muniira diye kam tarafsine walla la qabdani. Walla la guddaa qabna. Walla la guddaa. Naafini walla la guddaa akka Filistiinii fi Israa'eliin jidduu jira. Walla la guddaa qabna. Maal abbaatiin obsaaban? Ay. Maal jechuun? Jiruuti yaaban. Jiruuti yaan obsaan. Wallahi Muniira diye. Ya Muniira diye yoo walla la qabane wallahi man obsaan. Wallahi amma ona fakkaasi. Amma ona. Wala khode ani amma oo kagarte na fidde obsi jechu jirtu na fakkaateni aaraaw na radaa bigat wallahi laal Muniira diye ka tokko jira gurbaan kun maallaqa baani bareeda dheeraadha gizeet yaamo Muniiri siinjaa Muniiri shaatiya siinjaa laafii tana oofaa siigaltee akka ijoollee xiqqishoo isa kunuunsaa maallaqa qabaa bareedina qabaa waa cufa qaba kabajaa warra keessan kabaja si kabajaa maal feeta yaa Muniiraa diime walloo lan qabdan gaamma mee kasitti nobsuuf jiru wallahi osoo bilikoosin afaan kana wallahi osoo afaan kana lubbuuti je afaan kee kun narraan dararami waa lanfachuuf je bilikoosin na yaase waan biraa Astaghfirullah lazim. Afaan Oromoo ti wajjin fuullee dhugaa dubbannaa dhugaa sana maal jettanii sin osoo bilikoosi hin yaasee takka xayyaara kana gubbaa akkana xayyaara samii keessa dhaabee galgala kana finfinnee gubbaatti xayyaara kan deemne kan buune kan qubanne gaazumatti naqee raahaa na goose qilleensa kana gubbaa xayyaara callee dhaabbatee guyyaa tokko finfinnee gubbaa guyyaa tokko dirree dawaa gubbaa guyyaa tokko achi bee suutii gubbaa mamlakarra dhaabee achi qoonqoo na nyaachise haraamnatti haa godhuun fedhuun siin jee. Kala fedhin nama gargar ilaala sitti adda baay'inaa fedhe. Ati hoo? Wallaa ni obsa. Guyyaa meeqa obse? Ani obsa wallaahi. Jechuu bar obsuu fi dhiisuun adda gaa'ee. Obsuudhaan ni obsan jiin. Baratis rakkatteetu maallaqatti obsite malee feeteetii miti adda baase. Ni dhiiftee moo? Laa. Ni dhiiftee moo? Laa adda baase dhaggeeffadhu. Isuma sanuu ni dhiifteef moo isa malees jiraachuu hin dandeettee dhiifteef moo guyyaa hanga muraasa obsituu qabda adda baase. Akka tokko jira Muniiraa diye ayyoo haalaa fi amala birrillee qabaate yoo kabajaa warra keenyaa qabaate kabajaa tiyya qabaate yoo na kunuunse dhalaan tajaajilaa fi gurra kan nuuf feete hayaata isii keessatti yoo san qabaate warra balkaafaa jireenya kiyya guutuun obsaaf jannata ni guddattee mee. Wallaahi halkan sadii obsufan. Wallahi halkan sadii obsufan halkan sadii. Dhaal Muniiraa diye waasatti immoo kottee cirattu tanaa hojjaan jannatan nama deebiti jaan inni illee garuu jannatan namaani deebiti mee. Wallahi namamma jiraate namamma waa nyaate jannata dhaqee waa nyaate. Jannatatti amma namni hundi dhaabbatallee walqixa urillee walqixa jaan wannillee walqixaa biree yoo akkas taate jannata yoo sun guddatte wallahi ni nabsaaf hoo jannatatti wanni taate immoo garuu hin godhu. Hin jirtu jannata wama asal qaban achittis qaban. Ati bakka haati akkasii miti jannata walqixa jaane.
Wallahi hin jiru. Ati maallaqa feete malee dhaggeeffadhu ati ma jireenya kee maallaquma feete malee rahaa qalbii teetiin feetu jechuu gammachuu jiruu teetiin feetu jechuu bala. Wallahi